Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Ob peb no ntuj mas thiaj los nag tshaj plaws li os, tawm tsis tau mus rau qhov twg li. Ho peb lub qhov dej, dej qhov tshij no yom, mas tsw tsw ntxhiab tas zog tau peb lub xyoos no ces tsw ntxhiab. Nws muab tso kiag koj muab thoob muab phiab cuag mas ua npuas dhi npaum nkaus li koj nchuav ib hnab xab npum rau hauv. Ho nws tsw tsw ntxhiab ib yam li hoob nab na. Tab sis kuv tsis paub tias ua cas thaum ob peb hnub es nws los kob nag loj loj es nyab hauv Phu Xas no tej qhov qis no yom, es lawv cov liaj thiab thaj tsam qis dej nyab nyab sawv daws mus thaij pom sawv daws muab tso tawm YouTube zom zaws ntawd. Ces los kob nag ntawd tag los mus cas peb lub niag qhov dej qhov tshij no cia li tsis tsw es xyov yog los nag loj loj es nag muab kuav khib nyiab mus tas es thiaj tsis muaj khib nyiab thiaj tsis tsw los yog ua cas li os. Ob hnub no qhov dej tsis tsw ces zoo nkaus li yus kaj siab zog thiab. Ntawm kuv mas dej tsw tsw ntxhiab li no mas kuv lawv pais thov tom zej zog los ua noj los yog yuav dej nab ntwj ntau npaj cia ua noj xwb. Ces tau peb hnub no kuj tsis tsw lawm ces kuv kuj ua tsaug rau npluav nag es los dej huab huab no kawg na, kuv kuj ua tsaug ntau tias npaj no kuv lub niag dej qhov tshij kuj tsis tsw phem lawm es kuj tsis nco qab txhawj tias yuav mus thov dej los yog yuav npaj dej nab ntwj nkawm ntau ntsis los ua noj. Hnub no kuv yuav los tham pem ua si ib zaj muaj npe hais tias yuav txiv Hmoob Meskas, xav tias Hmoob Meskas thiaj hlub, cas yuav tau Hmoob Meskas. Es nyob nyuag li ntawd xwb yus ho muab tus txiv Hmoob Meskas tso tseg yus mas ho mus yuav txiv Hmoob Nplog. Es ua cas ho yuav sib txawv deb tag npaum? Qhov sib txawv deb no tsis yog li cas. Thaum yuav tus txiv Hmoob Meskas no mas yus siv nyiaj mas nws xa nyiaj los rau yus siv mas nws pheej hais tias kom siv txuag txuag. Twb tias Hmoob Meskas thiaj muaj nyiaj no tab sis cas nws tseem kom yus siv txuag txuag ho. Ua cas tom qab no ho los yuav txiv Hmoob Nplog, yus siv nyiaj ib zaug tas no lab lab lawm xwb los zoo nkaus li nws ho tsis cem yus. Es qhov no tsis yog kuv hais tias Hmoob Meskas phem, qhov no mas nyob ntawm tus neeg lub siab phem thiab lub siab zoo. Txij li kuv pom es cov yuav Hmoob Meskas no mas tsuas yog kuv thiab tsawg tsawg tus kuv thiaj pom cov zoo li ntawd xwb, ho txhua leej txhua tus puav leej tau cov zoo, puav leej yog tau cov hlub. Txawm tos tsis tau los lawv yeej npaj av npaj tsev los ua rau nyob es tus txiv ho mus mus los los. Zaum no yog tau ntawm ib tug viv ncaus Hmoob Lis, nws kuj nyob rau hauv Phu Xas es Xoom Phu Qha no thiab. Txog ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb no ces wb sib ntsib xyoo 2013 ntawd ces wb kuj sib sau rau xyoo 2013. Thaum kuv tus txiv los peb noj peb caug kuv tus txiv los no mas kuv kuj tsis paub nws thiab nws los kuj tsis paub kuv li. Ces peb kuj mus ncig ncig tshav pob ces kuv tus txiv kuj los pom kuv ces zoo nkaus nws kuj ho nyiam kuv tab sis ntawm kuv no zoo nkaus kuv tsis nco qab tias kuv yuav nyiam nws li. Ces nws txawm pheej coj tau ob hnub los zoo nkaus nws pheej faj zuj zas los taij kom peb mus ncig ua si thiab mus noj mov ces muaj ib hnub ces kuv txawm tias mus los mus thiab mas rau qhov tias txawm hais rau kuv tus muj nws twb taij ob peb zaug ces mus peb mus. Peb thiaj tau mus noj mov ces peb mus noj mov ces kuv tsis paub tias xyov yog ua cas ces kuv tus txiv ntawd nws txawm muab tau ib daig nqaij qaib cev los rau kuv, nws txawm hais rau kuv tias sib paub ib zaug tsis xav li cas no ces kuv pub koj noj ib zaug no ces nws txawm muab tau ib daig nqaij qaib los cev rau kuv noj ces kuv txawm hais tias kuv mam xuas tes txais, nws ho tias ab sib paub ib zaug ces kuv pub koj noj no. Ces zoo nkaus li peb ob peb leeg thiab ces tsis txais noj los kuj tsis zoo thiab ces kuv thiaj li txais qhov niag nqaij ntawm nws coj los noj. Ces nws pheej tsis tshua kam kuv xuas tes txais, nws pheej cia nws tsij kuv qhov ncauj xwb ces kuv txawm tsis kam, kuv tias kuv mam muab tes txais los tau es kuv mam li noj. Kuv thiaj li txais tau nws qhov nqaij los noj ces kuv noj qhov nqaij nws tag ces cas kuv tsis paub tias ntshe tej zaum nws ua dab tsi rau kuv yom. Ces kuv noj tag nws qhov nqaij ntawd ces zoo nkaus li nws hais lus kuv kuj nquag zog nrog nws tso dag thiab. Ces kuj sib sib tham li ntawd ces peb noj mov tag ces nyias kuj mus nyias lawm thiab tab sis nws kuj mus tau ob hnub ces hnub peb ces nws kuj cia li los dag dag kuv hais tias saib kuv puas kam yuav, kuv txawm tias kam kawg ces ua cas nws cia li los nyob nyob nws cia li los tshwm ces cia li hais tias los yuav kuv ces los hais kuv no ces kuv niam lawv kuj tias yuav los yuav thiab. Kuv los thaum ntawd kuv kuj xav tias kav liam thiab lam yuav. Kuv cia li lam yuav nws ces yuav sij hawm sai sai nws twb yuav rov qab thiab ces tau li plaub hnub xwb ces nws twb rov qab lawm. Ces nws tsis yog coj kuv nrog nws mus saib nws cov kwv tij li npau suav ib pliag tom pas dej ntsuab xwb ces wb twb rov qab los ces nws cia li pais lawm xwb. Ces yuav ib zaug ces tau nyob ua ke li plaub hnub tsib hnub nraud xwb. Ces kuv tus txiv no mas nws ho yog ib tug yawg nrauj, xyov nws nrauj los tsis nrauj, nws hais rau yus mas nws hais tias nws nrauj poj niam lawm xwb no. Tiam sis kuv tus txiv no mas kuv yeej hais kiag tias zoo nkaus li nws yeej qia dub kawg, nws muab nyiaj los rau yus siv mas nws yeej hais tias nyiaj khwv nyuaj nyuaj kom siv txuag txuag. Nws yeej hais li no ua ntu zus rau yus xwb los yus xav tias kav liam, tej zaum yeej yog li nws hais thiab yus kuj tsis xav li cas. Ces thaum ntawd no mas kuv tseem tab tom mus kawm khu rau Qhas Qhaim thiab. Ces kuv tseem tab tom mus kawm khu lawm tod ces kuv kuj tsis muaj qhov los siv yom, ces kuv thiaj li hais tias kuv twb tsis muaj qhov siv ces cia kuv hu rau nws kom nws muab nyiaj. Nws yeej ho hais tias nrog kuv niam lawv nyob thiaj li coj mus nrog kwv tij nyob, tsam ho muaj teeb meem li ub li no thiab ces kuv yeej nrog kuv niam lawv nyob ces kuv tias ua li ntawd kuv thiaj li pais kawm los thiaj tsis deb no ces nws ho tsis pub kuv mus pw, nws kom kuv mus rov qab xwb ces ntawm peb Phoos Xab no rau tod los kuj tsis deb. Ces kuv yeej niaj hnub mus rov qab li ntawd xwb ces kuv thiaj kom nws yuav ib lub qhov rau kuv los nws thab niam kam na, xob tsam maj muab tso rau tom qab no ces zoo nkaus li ua rau yus tsis muaj kev cia siab. Tab sis yus ho xav tias yuav tau lawm ces kav liam, cia lam siab ntev ua. Nws txawm tsis yuav los yus yeej tsis hais li cas. Ho kuv tus niam laus los kuj yuav Hmoob Meskas ib yam li kuv thiab. Kuv tus niam laus no mas nws yuav kiag peb tus phauj tus tub xwb. Tab sis kuv tus niam laus no mas yuav tau ces phauj lawv yeej hais tias kom seb nws yeem es kawm tshuab los kawm xav khaub ncaws tej ntawd ho nws ho tias nws yuav mus kawm ua rau tes rau taw los cia mus kawm. Phauj yeej hais li ntawd ces lawv yeej muab nyiaj los rau kuv tus niam laus coj mus kawm tshuab, nws ho tias nws yeem kawm tshuab no ces no nws kuj tau, lawv kuj muab nyiaj rau nws mus yuav tshuab nws mus kawm tshuab. Phauj yeej hais tias no tsam tos tuaj txog ces tseem xeem pib zuj zus lub xum mus xwb es kav tsij nyiam dab tsi los kav tsij kawm rau, tuaj txog ces twb ho paub lawm ces thiaj tsis nyuaj no ces kuv tus niam laus ces lawv yeej muab nyiaj los lawv yeej muab kom ntau kom txaus ua tau ib yam dab tsi. Ho kuv no mas taij lub qhov los kuv tus txiv yeej tsis yuav, tab sis yog kuv mus kuv pw no mas ho cem cem kuv kawg thiab ces kuv pheej nrog kuv tej viv ncaus tej muaj khub no caij tsheb cav mus los mus los. Tej hnub yog nyab lawv tsis mus no ces kuv kuj ho caij peb lub niag, ho yog nyab lawv mus ces kuv kuj nrog cov phooj ywg mus. Kuv tus niam laus ces tshuab los lawv yeej muab nyiaj los yuav tshuab rau kuv tus niam laus kawm, lawv yeej muab nyiaj los them nqi kawm tib si. Ho kuv ces taij lub qhov los tsis kam yuav, kuv taij lub tsheb cav los kuv tus txiv yeej tsis kam yuav rau kuv. Tab sis kuv thiab kuv tus txiv wb ces wb sib yuav tau li tej zaum yuav yog li ib lub xyoos thiab ob hlis peb hlis tej ntawd xwb ces wb nyias mus nyias lawm ces lub neej twb ho mus tsis tau. Tab sis cas thaum yus ho muab nws tso tseg yus ho pais yuav txiv Hmoob Nplog, yus siv nyiaj ho lawv ho tsis hais rau yus tias siv txuag txuag. Lawv tsis yog tias Hmoob Meskas phem Hmoob Nplog, kuv yeej hais kiag tias txawm Hmoob Meskas thiab Hmoob Nplog los tus siab phem yeej phem. Tus neeg qia dub lim hiam nws yeej lim hiam thaum laib neeg, tus siab zoo nws yeej zoo. Cov neeg siab phem mas yeej hais kiag tias muaj tsawg tsawg xwb, rau qhov tias kuv los yeej zoo li ntawd no. Kuv tus niam laus tus muam los kuj yuav Hmoob Meskas thiab, ces nws yeej tsis tau dab tsi li. Yeej zoo ib yam nkaus li kuv, lawv tsuas lam muab me ntsis me ntsis nyiaj los ntxias kom nyob tos lawv mus lawv los los tau chaw los so ko taw xwb. Ces yog tias leej twg yuav Hmoob Meskas zoo li kuv no xwb ces kuv xav tias tsim nyog nyob tos los kuj ho nyob, tsis tsim nyog nyob tos los yus tos li ib ob lub xyoos lawv tso tseg yus kav tsij mus pib yus lub neej thiaj tsis lig rau yus. Kuv mas kuv tsis hais lwm tus li os, kuv kiag ces kuv tus yeej zoo li no xwb. Ces wb kuj lam sib yeb sib yeb nyob txog thaum lub peb hlis plaub hlis ntuj ntawd ces zoo nkaus li wb cia li hais tsis sib haum zuj zus lawm. Tab sis thaum wb sib yuav no ces kuj muaj ob tug nyuag khaub neeg tuaj tham tej niam tej txiv hais tias lawv yuav, tab sis txog thaum wb sib tso no mas no hmo ntawd no ces twb yog kuv ho tsis los kuv ho pw, ces kuv ho tsis muaj tsheb ces kuv ho nrog tus phooj ywg caij xwb ces no nws thiab nws tus hluas nraug nkawd txawm ob leeg los lawm. Hnub ntawd ces tus hluas nraug txawm nrog nws los thiab ces nkawd los ces nkawd muab kuv tso tseg ces kuv ho pw. Ces tus niam laus, muaj ib tug niam laus nkauj Hmoob Lis thiab ces nws ho pw thiab ces nws muaj ib tug nyuam mos ces wb tham hauv tsev ces wb thiaj tham ib pliag ces zoo nkaus ntxim li nws ua heev tsawv ces sib npau taws kuv thiaj nqa xov tooj mus tham nram zoov ces wb tham ib pliag ces nws cia li hais tias zoo nkaus li kuv lub siab nim tsis npuab nws li ces yog tias nyob tsis taus ces nyias mus nyias los kav liam no. Ces kuv tias, Cas koj hais koj nim zoo ua si los cas na? Nws tias, Hais tsis mas koj yeej tsis nco qab puag thaum es peb mus noj mov na es kuv muab ib daig nqaij qaib rau koj noj na, koj puas nco qab thaum ntawd na? Koj yeej tsis nyiam kuv na, kuv paub tas na. Koj yeej tsis nyiam kuv tiam sis koj noj kuv daim nqaij ntawd tag ces zoo nkaus li koj thiaj li lam nrog kuv lam lees hais tias koj yuav kuv no los xwb. Ces thaum kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv kiag ces kuv ras txog kiag tias tej zaum nws xav xav yuav yus, ntshe nws ua khawv koob rau yus lawm, rau qhov nws muab daim nqaij qaib rau kuv noj mas nws yeej twb tsis kam pub kuv txais, tab sis kuv thov thov tias cia kuv txais no nws thiaj pub kuv xwb. Ces cia li tham li ntawd ces wb cia li tso tseg li ntawd. Ces kuv thiaj li los nyob nyob ces kuv thiaj los kawm kawm. Ces kuv tus hluas nraug uas yog kuv tus txiv tam sim no kuv yuav mas nws kuj yog Hmoob Yaj ib yam li kuv tus txiv es kuv tso tseg ntawd thiab, ntshe kuv txoj hmoo sawm rau Hmoob Yaj los cas. Ces kuv tus txiv no no ces nws nyob rau sab Moos Phu Kuj. Ces kuv tus txiv mas lub sij hawm kuv tseem kawm no mas kuv tus txiv twb ho los mus qhia ntawv rau sab Moos Cab ntawd lawm. Ces kuv tus txiv twb los mus qhia ntawv rau nrad lawm ces nws mus txog vas xaum vas thiv los yog ob peb hnub ob peb lub hlis ces nws kuj los tsev thiab, ces nws kuj los saib tsev ces nws los mas nws ho yuav khoom yuav me khoom noj ub no los pub rau yus noj. Nws ho hlub hlub yus tab sis kuv lub siab mas kuv ho tsis xav tias kuv yuav nws. Ces wb kuj sib paub li ntawd los mus tau ib ntus tom qab no kuv tus txiv kuj ho los tsev ces muaj ib hnub kuv tus txiv lawv txawm tua nyuj los hu lawv tus muam thiab tus yawm yij plig. Ces no kuv tus txiv txawm yaum kuv hais tias, Peb ua nqaij noj es kom koj tuaj na. Kuv txawm hais tias, Es saib puas tuaj tau li cas, tuaj ho coj koj ib tug muj nrog koj tuaj. Kuv thiaj tias, Yog li ntawd cia kuv coj kuv tus niam laus tus ntxhais nrog kuv mus. Ces kuv thiaj coj kuv tus niam laus tus ntxhais nrog kuv mus. Ces wb kuj mus noj nqaij tom kuv tus txiv lawv lub tsev ces wb pais puag tom Moos Phu Kuj ces wb noj nqaij tag ces peb twb nyob nyob ces wb sawv kev los tsev ces kuv tus txiv cia li muab kuv txhom, lawv cov kwv tij cia li ob peb leeg muab kuv txhom, ntshe lawv yeej sib tham sib tau loo zoo los yog ua cas lawm. Ces lawv cia li muab kuv txhom zij cia ces lawv hais rau kuv tus niam laus tus ntxhais hais tias, Koj mus tsev na, es tej zaum peb tsis tso nrog koj mus lawm. Lawv cia li muab kuv lwm qaib tsuag tsuag lawm ces kuv tus niam laus tus ntxhais thiaj li los tsev. Ces kuv los yeej ua ntu zus hais rau nws tias kuv tsis yog hluas nkauj lawm, kuv yog ib niag poj nrauj poj thim Hmoob Meskas xwb, es qhov nws yuav nrog kuv tham nws twb xav zoo los cas no. Kuv yeej hais ua ntu zus rau nws ces nws tias, Yog txiv yus coj zoo ces poj niam yeej zoo xwb, kuv yeej paub tias nej poj niam mas nej siab muag muag. Nws yeej hais li ntawd rau kuv thiab xwb ces thaum lawv zij kuv no los kuv yeej hais tias kuv li kuv tsis yog hluas nkauj lawm, kuv yog poj nrauj poj thim nkauj fa xwb. Los lawv yeej lees txais tau tag nrho tias lawv tus neeg nyiam lawm ces lawv yeej hlub tau no ces lawv muab kuv zij li hluas nkauj xwb ces no peb yeej tuaj noj tshoob li hluas nkauj, kuv niam lawv yeej noj tshoob yam li hluas nkauj thiab. Ces noj tshoob tag ces kuv tus txiv kuj hais tias, Wb xawb nyiaj tso no mus nrog kuv tus txiv nyob puag nram kuv tus txiv qhov chaw hauj lwm puag nrad es seb lawv ho puas kam ces kuv ho nyob nrad thiaj tau hauj lwm ua ke nrad thiaj tsis nyuaj kev mus los rau wb. Wb txawm cia li pheej mus pheej mus ces wb los nyob tsawg tsawg xwb. Tab sis zoo nkaus li kuv tus txiv mas kuv hais kiag tias nws yeej hlub kuv no, rau qhov tej thaum niam pog lawv ua tej qhov dab tsi tsis haum yus los yog yus ua tsis haum muaj lus ib ob lo lus xwb los nws yeej los hais rau nws niam lawv hais tias nyab los nrog peb nyob txog tam no kuv tsis pom nyab zais dab tsi, tsis pom nyab ua ib qho dab tsi phem. Yus yog niam lawm yus coj zoo nyab lawv thiaj zoo tau. Yus yuav laus yus yuav rov qab me nyuam yaus, txhob ua ub no rau nyab lawv paub yus lub siab tsam hnub lawv tsis hlub rau yav laus laus. Kuv tus txiv yeej hais li no rau niam pog lawv xwb ces lawv kuj tsis zoo ua phem rau kuv. Tab sis kuv tsis paub tias yog nyob ntev no xyov zoo cas na, wb yeej nyob tsawg tsawg xwb ces wb cia li pais nrad ces wb ho poob me ntsis nyiaj rau lawv lawm thiab ces kuj mus qhia ntawv pub lawv li ob lub xyoos peb lub xyoos no ces dhau qhov ntawd ces kuv kuj ho tau kuj tag lawm thiab ces kuv tus txiv wb yeej tsis nrog niam pog lawv nyob ces wb yeej nyob wb nrad ntau xwb. Ces kuv hais kiag tias yog yuav Hmoob Meskas zoo li kuv xwb ces tsim nyog tos los ho tos, tsis tsim nyog tos los kav liam. Kuv mas kuv tsis hais lwm tus los kuv hais kiag kuv tus kheej hais tias kuv tus txiv ces yeej taij nyiaj ces yeej muab rau yus siv ces yeej hais tias siv txuag txuag. Cas zaum no kuv yuav tau kuv tus txiv Hmoob Nplog no, Hmoob Nplog twb yog tus txom nyem, twb yog tus tsis muaj nyiaj, tab sis yus mus tab laj yus siv tag ib lab los nws yeej tsis cem yus ib los. Muaj ib zaug kuv siv tag yog 6 lab nyiaj tib npaj siv tag nrho no, kuv los kuv tias koj phob, Ntshe hnub no kuv siv tag nyiaj ntau tshaj plaws li os, koj yuav tsis tau ib yam tseem ceeb tab sis tag nyiaj rau lab nkaus. Ces kuv xav tias tsam nws yuav zoo li kuv tus txiv Hmoob Amelikas tus txiv nram ntej ntawd yuav tias, ua cas koj tsis txuag siv. Kuv twb poob siab tias tsam nws hais li ntawd rau kuv tab sis nws tso hov teb rau kuv tias, koj niam, siv los koj siv koj los mas, siv rau yus lub khauj khuas xwb tsis pub siv ua cas na, twb ntshai txoj kev tsis muaj nyiaj siv thiaj khwv lwj khwv liam khwv ciaj khwv tuag ces no tsuas yog koj siv koj xwb mas, siv los siv rau hauv lub khauj khuas xwb, koj niam coj mus siv rau qhov twg. Ces kuv thiaj paub tias Hmoob Nplog yog tus Hmoob txom nyem tab sis dej siab dej ntsws hauv ho zoo. Hmoob Amelikas mas tus zoo yeej zoo kawg no tab sis tus phem ces yeej thiaj yog txawj phem tiag tiag. Zoo li kuv ces kuv yeej hais tias ntshe kuv yuav tsis muaj txiv Hmoob Nplog yuav kuv los ntshe Hmoob Amelikas kuv yuav tsis yuav li. Vim rau qhov tias kuv tus txiv ces yeej ua li ntawd rau kuv no yom, kuv tus txiv Hmoob Amelikas no ces yus yeej tsis muaj kev cia siab thiab kuv tus niam laus mas lawv yeej muab nyiaj los muab kom yuav tau ib qho tseem ceeb. Yog lawv yeej muab nyiaj los tas li rau kuv tus niam laus ho kuv ces kuv tus txiv Hmoob Amelikas no tsis muab los zoo nkaus li kuj yog tus txiv lawm thiab ces nws kuj lam muab me ntsis me ntsis kom teb chaws txhob hais tau nws xwb. Es yog leej twg yuav Hmoob Amelikas ntsuas zoj yog ib ob lub xyoos ntawd nyiaj txiag los nws ho muab me me rau yus kom yus txhob tau tshaib xwb no mas tsim nyog tos los ho tos, tsis tsim nyog tos los nyias nyob nyias thiaj tsis muaj kev nyuaj siab rau yus. Leej twg ho no nyiam yus los yus kav tsij mus ua yus lub neej thiaj tsis lig rau yus. Thaum ntawd kuv yeej xav tias ntshe kuv tus txiv ntawd Hmoob Amelikas ces ntshe hlub yus tshaj plaws li no, nws yeej tsis yuav khoom rau yus thiab, nws tias qhov koj txhob mag tso tom qab no, nws kuj hais li no thiab xwb. Nws kuj tsis yog tias cem cem yus thiab, nws kuj ua zoo hais tab sis yeej hais li ntawd ces yog leej twg yuav txiv Hmoob Amelikas yog zoo li kuv ces tsuj kuv tus hneev taw lawm ces tsim nyog tos los ho tos, tsis tsim nyog tos los txhob tos. Tab sis tsis yog phem txhua tus thiab os. Hmoob Amelikas los yuav poj niam sab teb chaws Nplog no kuv yeej pom coob coob tus. Kuv tej phooj ywg los lawv yeej yuav ces puav leej yeej zoo tag tsis zoo li kuv. Thaum ntawd kuv tseem yuav kuv txiv Hmoob Amelikas, kuv muaj ib tug phooj ywg, nws yuav Hmoob Amelikas thiab mas, nws tus phooj ywg no mas nws tus txiv yeej yuav ub yuav no rau nws, yuav tau lub tsheb Thaib zoo kim rau nws thiab no tseem yuav tau ib qho av rau nws, tseem hais tias yuav qhov av ntawd cia, yog tos tsis tau ces muab qhov av ntawd los ua tsev es nws tus txiv yuav mus mus los los no mas ua rau kuv ntshaw nws thiab ua rau yus tu tu siab rau yus tus kheej. Es muab hais no mas ntawm qhov kev zoo nkauj mas nws wb tej yuav ib tug zoo tshaj ib tug, tiam sis kuv tus phooj ywg ntawd mas nws yog ib tug neeg me me aiv dub dub tawv, ho kuv no mas kuv yog ib tug neeg dawb dawb thiab kuv yog ib tug neeg tsis rog rog tab sis kuv yog ib tug neeg muaj muaj tes taw ces kuv yeej loj siab rau kuv tus muj ntawd. Tiam sis cas kuv tus muj ntawd nws tus txiv ho siab zoo ho hlub hlub nws, ces tej zaum yog yus ncaj tus siab zoo ces yeej zoo, yus ncaj tus siab phem ces thiaj phem. Kuv tus txiv tam sim no kuv yuav kuv tus txiv Hmoob Nplog no, zaum no wb twb ua neej tau li 10 lub xyoo tawm no, tab sis nws yeej tsis tau cem yus ib los. Tsuas yog yus niag poj niam yus siab luv luv, yus siab kub kub, yus thiaj nthe nws me ntsis xwb, ho kuv tus txiv no mas nws yeej tsis lam tau lam cem yus, nws hais dab tsi los nws yeej ua tib zoo hais yus. Yog yus ho mus kev deb lawm no yom, li ib hnub ob hnub ntawd nws nyob no, nws tsis nrog yus mus los yog rov qab los pem zos pem Moos Phuv Kuj no, kuv rov qab los pem Xa Vam no, kuv los wb ho tso tsiaj rau pem niam pog lawv ces rov qab los saib nyuj pem no. Yus los lawm los nws yeej hu xov tooj rau yus tias, Meb, koj puas tau mus txog? Peb cov txiv tub ces peb twb ua li no hauj lwm li no li no tiav tag. Ces nws yeej hais lus zoo rau yus li puag thaum es nws thiab yus tseem yog hluas nkauj hluas nraug xwb, nws yeej tsis lam tau lam cem yus. Ces kuv yeej xav tias Hmoob Nplog txom txom nyem tab sis yus siv Hmoob Nplog, yus tus txiv Hmoob Nplog yus siv nyiaj, nws yeej tsis hais li cas rau yus, nws tsuas hais tias siv lub neej xwb ces kav tsij siv. Leej twg ncaj tus zoo ces yeej zoo kawg, tsis yog phem txhua txhua tus na. Kuv cov phooj ywg lawv yeej muaj ob peb tug yuav los lawv yeej tsis zoo li kuv, kuv ib leeg mas kuv thiaj li yog yuav lub npe xwb thiaj tsis tau ib yam dab tsi. Tab sis kuv xav tias kuv tus txiv ntshe nws yog ib tug neeg siab yeej phem thiab, rau qhov wb mus saib nws cov kwv tij ib pliag puag tom pas dej ntsuab es zoo nkaus li lawv cov kwv tij yeej tsis muaj kev cia siab rau nws. Yog tej tug mus saib li ntawd ces yog cov neeg siab zoo, yus mus txog ntua ces kwv tij lawv hais tsis muab yus cheem nyob los yog hais tsis tua tej tug me nyuam tsiaj los noj ib pluag mov, wb mus ces lawv yeej tsis ua ib qho dab tsi rau noj ces yeej mus nyob nyob ces wb cia rov qab los xwb. Ces tej zaum kuv tus txiv mas tej zaum nws yog ib tug neeg tsis paub hlub lwm tus, nws tsuas pom nws qhov zoo xwb na ces ntshe nws yeej tsis pab nws tej kwv tij thiab ces ntshe lawv thiaj tsis txais tos nws. Kuv pom kuv cov phooj ywg los yog kuv pom tej hoob Amelikas no los mas lawv yuav tau poj niam es lawv txawm mus saib lawv tej kwv tij txheeb ze ntawd los lawv yeej tsis muaj tus tsiaj loj los lawv yuav tsum tua tus tsiaj me los noj ib nyuag pluas. Tab sis kuv thiab kuv tus txiv wb no ces thaum kuv nrog kuv tus txiv mus saib nws cov kwv tij tom pas dej ntsuab no, lawv yeej tsis tua ib qho dab tsi txais tos nws li as. Ces wb mus nyob nyob ces wb mus tham tham ib pliag ces wb cia li rov qab los lawm xwb. Tab sis thaum wb mus ntawd no mas tseem ho yog caij peb lub tsheb cav mus thiab xwb. Ces yog leej twg lub neej zoo li no mas nws thiaj paub, ho yog tias leej twg tsis zoo li no ces leej twg tsis paub. Yus txiv Hmoob Nplog hlub thiab tsis hlub los yus yuav lawm yus thiaj paub. Zaj no kuv lam muab tham tham tso tseg li no, qhov twg yog los peb kuj ho yuav, qhov twg tsis yog los kuj muab tso pov tseg. Vim rau qhov tias leej twg ntsib ces leej twg thiaj paub. Qhov uas kuv tham no mas yeej hais kiag tias leej twg ntsib mas thiaj paub. Txawm yog ib tug poj niam nws ntsib ib tug txiv zoo no los nws thiaj paub tias ua lawv tus ho zoo es kuv tus ho tsis zoo. Tos lawv ho zoo tau thiab los lawv tus txij nkawm yeej zoo tau lawv thiaj zoo. Yeej xav li ntawd, txawm yog tus poj niam tus txiv neej los yog nws ntsib lawm ces nws thiaj paub. Lub neej zoo li no mas thiaj txawj nyuaj siab tshaj plaws li. Cas yus ho yuav tau tus txiv Hmoob Nplog no zoo nkaus li yeej tsis nco qab nyuaj dab tsi, txawm tsis muaj nyiaj siv los zoo nkaus yeej tsis nco qab nyuaj. Ho yus ho siv tas nyiaj ntau me ntsis los yus ho tsis mag twm tsis mag cem, es tsis yog yuav phem txhua leej thiab os. Ib txhia kuj phem, kuj muaj cov zoo, kuj muaj cov phem thiab os. Es zaj no kuv ho muab tham los mus tso tseg li no.